Mienh muoz-doic, lomh nzoih yiem longx baengh orn. Yiem naaiv jiex mingh mbuo yietc zungv bieqc daaih mangc yie mbuo mingh nziaauc yiem naaiv Meiv Guoqv mingh Laauv Guoqv caux Zong Guoqv caux naaiv wuov Taiv Guoqv oc. Mbuo mingh saau nziaauc liuz, yie ziux duqv deix fim nor liuz, nzuonx daaih yie zorqv daaih gapv daaih fungx faaux YouTube. Mbuo mienh muoz laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Naaiv wuov yie mbuo mingh nziaauc jauv caux maaih mienh gorngv nzung lo haaix, mbuo yie ganh yaac gorngv duqv deix. Mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc. Guangc gong tengx mangc. Lomh nzoih maaih gong-daqv maaih zeix buonc oc. Lomh nzoih baengh orn njien-youh. Naaiv airport daaih, naaiv wuov ziux deix bun mbuo mangc oc. Naaiv yie mbuo check in. Mbuo check in. Bieqc gu'nyuoz kang daaih loh, yangh cuotv jauv mingh loh nzunc. Bieqc gu'nyuoz terminal daaih loh, yangh cuotv jauv mingh loh. Naaiv se Taipei ที่ไหน ciangv. Yie ziux deix zueiz zuqc ที่ไหน ndaatv gu'nguaaic mingh. Mangc nangh buonc haaix ndau, mienh muoz. Naaiv ziux duqv dien hnangv nor. Mingh zuqc daaih. Daaih yie ziux dangh nyei hmuangv doic nyei auv caux nyei nziex, maengx nyei nziex wuov, nyei muoc wuov, maengx wuov. Naaiv yietc zungv mienh muoz bieqc daaih loh. Faix nyei. 339. Nduoh norm maiv hnangv norm cin daaih dorn bieqc. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mangc oc. กรุงเทพ daaih loh, njiec loh. Ndau ga'ndiev naaic mangc. Kuv deix ndau wuov biauv hnangv. กรุงเทพ deic-bung, Sien Lorh deic-bung, baac mv hec. Ndau wuov mienh camv sutv biauv norm nyei norm. Yiem guaic cingx daaih ziux njiec ga'ndiev oc, cingx daaih ndaatv torngv jienv ziux buatc deix nor mienh muoz. Mangc dien hnangv. Lamh ndau, mangc nzoih buatc biauv nzengc. Mangc gaax janx nyei biauv norm nyei norm. Cie yietc camv, mienh yietc camv. Gaax, ninh mbuo nyei freeway, cie lui lui. Ziux deix hnangv nor. An Lorngh, Horngh Mungh. Njiec ndau daaih lorh daaih. But that one's become almost Yeah, that's a chain. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo taux Laauv Guoqv daaih, norm biauv naaiv gauh nyuonh nyei, ndau cengx liuz domh naaic nyei biauv. Guon daaih gaengh liuz mbuo mingh saau nziaauc. Naaiv ninh lotv hnangv. Miev. Ih zanc naaiv. Yie ziux deix naaiv Wiang Jaan Zingh. Ih zanc norm ziangh hoc nyei, tengx njiec dorh jienv yie mbuo mingh ndau zingh nyei yietc taux naaiv Wiang Jaan daaih ih hnoi. Janx nyei เดือน 1 วันที่ 7, yie mbiaangx naaiv Laauv Guoqv daaih loh, mienh muoz. Yie ziux deix bun mbuo hnamv mangc. Yietc norm dorngx. Naaiv mv baac cie camv nyei, mienh muoz naaiv. Naaiv haiz ih hnoi วันอาทิตย์ se. Maiv guoqv mienh muoz taux naaiv Janx-Lauv deic-bung daaih loh, ih zanc taux daaih lauh dangh lorqc. Mv gaengh duqv caux mbuo gorngv waac, mv gaengh maaih. Wiang Jaan downtown, lo maengx wuov nor heuc ປະຕູໄຊ nor. Mv zeiz haaix norm. ປະຕູໄຊ nor. Naaiv mv baac maaih ທະນາຄານ maaih ziex nyungc hlo nyei oc, downtown. Mv deix i hnyangx nzueic loh. Aav lamh deix hnangv ndau wuov Meiv Guoqv nor loh. Biauv maaih ziex ຊັ້ນ nyei loh. Mangc gaax. Norm-norm da'zeix. Ih hnoi วันอาทิตย์ naaic Janx-Lauv naaiv ndau loh yaac bitv nzengc. วันอาทิตย์ zoux hlo. วันอาทิตย์ naaiv, aav dangh mingh dangh mv duqv, njang hnoi daaih mingh aengx daaih hnangv nor. Njang hnoi mbuo maanc daaih. Mbuo nyei njiec, mbuo daaih maaiz ga'naaiv, maaiz ga'zingv naamh dapv hnaangx. Janx-Lauv deic-bung ຕະຫຼາດ ວຽງຈັນ ຕະຫຼາດນັດ ຕະຫຼາດແລງ. Tengx Janx maaiz ga'naaiv. Duqv yie longc, oix longc wuov nyungc gaav ba'gaux, ba'gaux. Maiv naaic. O, nor. Maaih norm ກະເປົາ faix deix bui. ຕະຫຼາດນັດ daaih hlen yiem Viang Janx. Ih ndorm mingh aqv loh, ih ndorm sin daaih mbuo nyei njiec koi jienv cie daaih dorh jienv yie faaux ndau nyei janx-muoc janx-dorc mbuo biauv liuz daaih mbuo mingh huaav Wang Viang aqv. Ih hnoi janx nyei เดือน 1 วันที่ 8 yiem naaiv Viang Janx Laauv Guoqv deic-bung. Yie ziux deix dien naaiv eix leiz bun mbuo mangc, mienh muoz mangc, yiem go yiem fatv mangc Laauv Guoqv nyei eix leiz. Yie ziux deix dien meih oc. Deix dien naaiv ninh njiec naaiv ninh mbuox heuc, jueiv mbuox heuc Gauv Nyuonh, domh mienh mbuox heuc, wuov nyei, hnangv naaiv heuc aqv, Wuonh. Bienh Wuonh Koiv aqv. Bienh Wuonh Koiv. Ninh la'bienh mienh. Meih maaih mbu'ziex buic nzuonx aqv. Yie mbuo maaih biaa buic. Mbuo naaic la'bienh hnyouv. Ninh mbuo gorngv bienh siqv nor. Bienh siqv. Yiem janx-dorngx gox daaih. Hnangv nor naaic, nor mienh haiz wuov hnangv maaih bienh camv nyei. Yiem njiec naaiv lauh lorqc, gox yiem naaiv yietc zeiz, gox yiem Viêng Chăn naaiv yietc zeiz. Mv ganh nyungc, maiv zoux cuotv nyungc. Mienh muoz, muoz daaih haaix dauh daaih nor lorz mbuox yie bun jienv ninh phone number daaih naaiv. Daaih naaiv ndau wuov ninh zipv mbuo njiec naaiv Viêng Chăn nziaauc. Ninh hnyouv longx nyei lorqc, naaiv ndau wuov ninh njiec. Liuz deix hnangv nor bun mbuo mangc. Daaih nziaauc deix, daaih nziaauc deix Janx-Lauv. Mienh muoz haaix dauh daaih naaiv daaih lorz ninh oc, naaiv ninh daaih. Mv haih zoux nyungc yiem naaiv, yiem Janx-Lauv deic-bung, bung faix daaih mv haih zoux nyungc. Gorngv deix ninh yiem naaiv ninh laengz zingh ndau wuov domh nauz mbuo gorqv gorngv wuov mv guangc yie mbuo daaih nziaauc taux, laengz zingh camv lorqc. Yietc zungv laengz zingh meih, daaih nyauv meih zaangc gaax bun ninh gorngv wuov bun mingh duqv, mingh haaix ndau yaac bun taux haaix ndau. Ziex nzunc daaih kungx nyauv meih sokv, ziux houc mbuo. Ziex nzunc daaih nor mangc jienv, janx njiec mbuo nyauv. Lomh nzoih maaih fim maaih sokv aqv, mingh bun baengh orn nyei. Laengz zingh. Ih dauh buo dauh mbaih jienv fatv deix. Naaiv daaih caux ninh dorc mbuo biauv daaih. อยู่นี่มีแต่ครอบครัวมือกล้องนะ ยืนได้บ่เนาะ ยืนได้ Fatv deix maah. Mangc mbuo mienh muoz-doic aac. Naaiv ninh mbuo muoz-doic, ninh mbuo daaih taux naaiv deic-bung mangc ninh mbuo muoz-doic naaiv hmuangx haic niaa. Lamz daaih mv nzueic saah. Naaiv yietc zungv oc, mv deix naaiv fun nzengc oc. Mv dauh noiv. ຊື່อะไร ຊື່ຫຍັງ ຊື່ແຕ່ລະຄົນນະ ຊື່ຫຍັງ ຊື່ຄຳຈັນ ຕານາຍ ຝຸ່ນຍາມ ຊື່ວັນ ສະບາຍດີ ເປັນຫຼານຫຍັງ ອັນນີ້ຫວາ ຫຼານ ຫຼານໃພ້ ຫຼານໃພ້ ນີ້ນີ້ ໂກ້ ນີ້ນີ້ ຫຼານຊື່ແດງ ລູກຊາຍ ຄຳຈັນ ຄຳຈັນ ຈັນໂກ້ ຍາຕອນ ນີ້ ນ້ອຍ ຈັນໝວຍ ຍາເຊຍ ຕານາຍ ຈັນໝວຍ ຕານາຍ ຕານາຍ ຈັນອົງ ຕາໂກ້ ຕານາຍ ສຸກ ຈັນໂກ້ ຍາຕອນ Laengz zingh oc mbuo yietc zungv. ບຸນ ຄ່ອຍມາເຖິງບ້ານເອື້ອຍບ້ານນ້ອງແລ້ວເດີ. Naaiv ninh mbuo nyanc ga'naaiv, ninh mbuo maaiz daaih bun jienv naaiv muoz-doic mbuo yietc zungv yiem naaiv nyanc oc. Mv gaengh duqv nyanc naaiv zuqc ฟัง ndaangc, nyanc liuz naaiv dangh ninh mbuo beuv haic naaiv ninh mbuo biaux mi'aqv. ດີໃຈ ດີໃຈ ດີໃຈຫຍັງ ດີໃຈຫຍັງ ກໍແມ່ນລະຫວາ ກໍມີແຕ່ດີໃຈນີ້ ບໍ່ຮູ້ຢາກ ບໍ່ຢາກຮູ້ວ່າດີໃຈມັນຫຍັງບໍ່ຮູ້ ດີໃຈໄດ້ເຫັນໜ້ານ້ອງ ກໍແມ່ນລະຫວາ ດີໃຈ ດີໃຈໄດ້ເຫັນໜ້າ ໄດ້ເຫັນກັນ ດີໃຈໄດ້ເຫັນໜ້ານ້ອງ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ກໍແມ່ນລະຫວາ ມາພໍ້ກັນໄດ້ເຫັນກັນ ດີໃຈຫຼາຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ. ເອົາ ສົມມຸດ ທຸກຄົນ ຍົກມືຂຶ້ນ ແລ້ວວ່າ ຄິດເຖິງ ອັນນ່າ ພໍ່ແມ່ນະເນາະ ຄິດເຖິງພໍ່ແມ່. ຖ້າບໍ່ມີພໍ່ແມ່ນີ້ ບໍ່ມີນ້ອງ ບໍ່ມີ ບໍ່ມີລູກ ບໍ່ມີຫຼານ ບໍ່ມີລູກ ບໍ່ມີຫຼານເນາະ ບໍ່ມີອ້າຍ ບໍ່ມີນ້ອງ. ເອົາ ຂອບໃຈລະ ນີ້ njiec nyei lotv nor ih hnoi mbuo daaih nyei janx-dorc ມີຟາມ ແລ້ວກໍມີໄຂ່ ມີປາ Naaiv nyei janx-dorc biauv. ມີປາຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າຢູ່ກັບກິດຈະການ ມີແຕ່ວ່າຄົນ ເຈົ້າ ນັ້ນນີ້ janx-dorc ມາຮັບເອົາໄປກິນປາຢູ່ບ້ານ ເຈົ້ານີ້ໝູ່ ປາເຊີ ອັນນັ້ນຢູ່ ມີຫຼາຍດອກປາ ຢູ່ໃກ້ໆນີ້ເດ້ ມື້ນີ້ກໍມັນມາປະຊຸມມື້ນີ້ເລື້ອຍໆດອກ. Ninh mbuo yie mingh liuz nyei janx-dorc nyei biauv liuz yie taux taux naaiv, bieqc naaiv daaih loh, ndau wuov. Daaih njiec mbuo dorh jienv yie bieqc naaiv daaih, ndau wuov bieqc domh jauv. Daaih mingh Wang Viang aqv, yie mbuo ih zanc ziux deix naaiv. Naaiv se Viang Janx oc. Naaiv Janx-Laauv deic-bung naaiv jauv ninh mv hnangv mbuo Meiv Guoqv wuov niouv duqv siepv oc. Niouv donc nyei jauv mv nangc yaauc. Ih zanc norm dorngx naaiv taux weih siepv aqv. Mv niouv taux mbu'ziex nyei. Yietc baeqv naaic benx 60, yie mbuo Meiv Guoqv oc. Ziux deix naaiv, lamh deix cuotv mbuo Viang Janx mungv loh. Zanc mv baac zuqc yiem jienv gu'nyuoz nyei. Dongz deix dien nyei mienh muoz aac, mbuo mangc. Yiem cie gu'nyuoz ziux oc.